Croeso I Mewngofnodi yn ôl i'r Porth Mynediad Deintyddol. Sylwch, dim ond I drigolion Powys, neu I bobl sydd wedi cofrestru gyda meddyg teulu ym Mhywys, y mae'r Porth Mynediad Deintyddol ar gael ar hyn o bryd. Gwnewch yn siŵr fod unrhyw gyfariadau rydych yn ei rhoi wedi eu lleoli ym Mhywys. Mae'r Porth Mynediad Deintyddol mewn cyfnod peilot. Os oes gennych chi unrhyw adborth, neu os sylwch chi ar unrhyw beth nad yw'n edrych yn iawn, byddwn ni wrth ein bodd yn clywed gennych chi. Anfonwch e-bost at feedback.dentalaccess@wales.nhs.uk. Mae unrhyw gleifion a bortreadur yn rhai ffug. Ni fwriedir unrhyw gysylltiad gyda phersonau go iawn, byw neu farw, ac ni ddylid tybio bod unrhyw gysylltiad o'r fath. I wirio eich hunaniaeth, rhowch naill ai'r cyfeiriad e-bost neu'r rhif ffôn a ychwanegwyd wrth gofrestru a dewiswch parhau. Mae'r sgrin croeso nôl yn dangos. I dderbyn cod pas un tro, rhowch eich rhif gig a'ch dyddiad geni. Os yw'r ddau wedi eu darparu, bydd y cod pas un tro yn cael ei anfon i'r cyfeiriad e-bost. Bydd eich manylion yn cael eu dangos. Bydd manylion eich cais cyfredol yn cael eu dangos. Bydd eich statws yn cael eu ddangos. Os ydych yn dal i aros am gynnig, yna'r statws fydd aros am gynnig. Os mae'r statws yw cynnig wedi ei wneud, gallwch ei ddewis I weld y manylion. Bydd manylion y dyraniad yn cael eu dangos. Os yw'r dyraniad yn addas I chi, dewiswch derbyn y dyraniad. Unwaith rydych chi wedi derbyn, cewch wybod pryd y bydd y practis deintyddol yn cysylltu â chi. Os nad yw'r dyraniad yn addas I chi, dewiswch gwrthod y dyraniad. Dewiswch y rheswm pam nad yw'r practis yn addas. Sylwch y gallwch chi golli'ch safle yn dibynnu ar y rheswm. Cadarnhewch os ydych chi'n siŵr eich bod chi eisiau gwrthod y practis hwn. Rydych chi wedi gwrthod y dyraniad. Os oes angen newid eich manylion, dewiswch newid fy manylion. Os hoffech chi gael eich dileu, dewiswch tynnwch fi oddi ar y rhestr. Byddwch yn gweld neges yn gofyn, ydych chi'n siŵr eich bod chi eisiau dileu'r cais hwn? Gofynnir I chi roi adborth. Ychwanegwch y wybodaeth a dewiswch cyflwyno.
byddwch chi'n cael eich tynnu oddi ar y Porth Mynediad Deintyddol. Diolch.